Ӟечбуресь! Шулдыр ӵукнаен, меӵак эфирын «Шунды берган» ӵукнаомы. Бергатомы сое ми котьку сямен Светлана Кибардинэн но Алексей Ложкинэн. Тани, тани ӝоген ӧсъёсамы йыгаськоз ини Выль ар. Соин валче тросэз али йырзэс тӥяло, мае пуктоно ӝӧк вылэ. Зол йырдэс эн тӥялэ, пуктэ ӝӧк вылады ваньзэ, мар тӥледлы кельше. Малы ке шуоно, таиз ар парсьлэн арез. Нош со ваньзэ сиыны яратэ мон сямен. Нош тон парсьёс сярысь ваньзэ тодӥськод бере, ачид со аре ӧд вордӥськы-а? Света, жаляса верано, мон кый. Ну, мон уг жаляськы кый шуса. Но та арез мон туж зол пумитаны дасяськисько, котькуд нунал репетировать карисько Выль ар уез. Тон гинэ уд ойдо, эсьмаса студентъёслы нуналлы быдэ Выль ар. Студентлэн улон шулдыр, дышетскыны уг тырмы дыр, нош вуэ ке яратон, со доры бызиськод тон. Яратон, ой, яратон, ой, яратон, вайиськод тон шумпотон. Пияш тонэн эшъяськоз, шудбурзэ тонэн шедьтоз. Кыӵе капчи нылы вӧзын лобиськом соин мыным. Кудӥн кыске дышетсконэ, музэ ваське, шуэ монэ. Яратон, ой, яратон, ой, яратон, вайиськод тон шумпотон. Нылаш тонэн эшъяськоз, шудбурзэ тонэн шедьтоз. Ярам, ярам, мон шуисько, соку инмысь лэзиськисько. Кутӥсько дорысь ужме, азям пуктӥсько нылме. Яратон, ой, яратон, ой, яратон, вайиськод тон шумпотон. Нылаш монэн эшъяськиз, шудбурзэ монэн шедьтӥз. Студентлэн улэм майбыр, егит дыр со ачиз майбыр улон, тужгес Удмуртиысь егитъёслы. Туэ 7-тӥ августэ Москваын ортчиз егитъёслэн инициативазылы сӥзем кыкетӥ всероссийской фестиваль. «Россиысь егитъёс» нимо проектъя асьме элькунмы 80 регионъёс пӧлысь 10-эз умойёсыз пушкын. Егитъёсын ужанъя кун политикалэн программаез вылӥ дунъет басьтӥз. Та программае сюрем ужпумъёс котькудӥз егитъёслы матын кулэ луись. Нош кыӵе со ужпумъёс, чапак со сярысь вераськомы туннэ ӵукналамы. Егитъёслы сӥземын бере та эфирмес, интерактивмы но юан соосын герӟаськемын. Мар тужгес кулэ егит адямилы? Улон инты, коньдоно уж яке яратон? Озьы ик туннэ милям тӥледлы кузьыммы вань. Выль арлы сӥзем тодмо кырӟасьёсмылэн кырӟанъёсынызы крезьгуро бичет. Та дискез басьтон понна юанмылы валэктон сётоно. Кин ӝоггес вералоз, жингыртоз ми доры, кӧня арын кылдӥз элькунамы егитъёсын ужанъя кун политика. Марен шо тунсыкоез ӵук эфирамы, тододы вакчи возьматонысьтымы. Вераськыны уг сёты, Лёша. Тӥледлы мӧзмыт ке, мынэ Игра ёросысь Сэп гуртэ. Отысь егитъёс тодо, кызьы мӧзмонтэк улыны луэ. Котрак ву, шораз тыл. Мар со? Пирог кильтырнаослэсь йыртыянъёс. «Егит куара» конкурсамы выль ним — Ольга Щелчкова. Студиын вордӥськем нуналзэ пусъе элькунысьтымы сӥё-дано актриса Екатерина Яковлева. Кема аръёс ӵоже таза улэмед потэ ке, витаминэн узыр сиён си, эн кыскы, эн юы. Вашкала Грециысь математик Пифагор но философ Демокрит 100 арлэсь кема улӥзы. Соос тодо вал, мар сиыны. Мон тонэ уг валаськы, али ачид шуид, Выль арез котьмар сие. Табере кема улыны адямиослы дэмласькод. Ну, парсьлэн арез ук. Нош кема аръёс ӵоже лулпуш дуннеыд пинал мед кылёз шуыса, эшъяськы егитъёсын. Соослэн задор мылкыдзы тӥ вылэ одно ик выжоз. Сое туж ӟеч тодэ Галина Юсупова. Со егитъёслэн бадӟым эшсы, туннэ со милям ӵук куномы. Галина Юсупова, егитъёсын ужанъя кун комитетлэн тӧроезлэн воштӥсез. Вордӥськиз Грах ёросысь Поршур гуртын, быдэ вуиз Игра ёросысь Чутыр черкогуртын. Галиналэн анаез дышетӥсь, нылаш солэсь адӟем карыса, пичи дыръяз ик эшъёсыныз ӵош школаын шудылэ. Школаез йылпумъя но Удмурт кун университетысь географияя факультетэ дышетскыны пыре. Студент дыръяз экспедициосы, походъёсы потэ. Эшъёсыныз ӵош котыръя Урал, Кавказ, Памир но мукет гурезьёсты. Вуылэ Байкалтӥ, Амур шур дуръёсы. Университет бере куинь ар Воткинскын школаын ужа. Собере берытске Ижкаре но огъя улонниын воспитатель ужаны интыяське. Татын дуннеез котыръям мылкыдыз нош бугырске. Егитъёсты люкан но туристической клуб кылдытэ. Дэмен вуыло шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз. Соку ик Галина комсомол, профсоюз ужъёсы мылысь-кыдысь пыриське. Сое синйылто но 94-тӥ арын ӧтё егитъёсын ужанъя кун комитетлэн тӧроезлэн воштӥсез луыса ужаны. Йылпумъя Москваысь кун службая Россия академиез. Ильгиз ар кузпалэныз Инесса нылзэс будэто. Ӟечбуресь, Галина Александровна. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Галина Александровна, тани асьмелэн егитъёсын ужанъя кун политика бадӟым ужрад нуэ, тӥ сямен, кудӥз со ужрадъёс пӧртэм удысъя, пӧртэм ужрадъёс пӧлысь тужгес но валтӥсез? Ну, нокызьы но уд шуы, таиз туж кулэ адямилы, таиз, может, ӧжытгес кулэ егит адямилы. И со понна али элькунамы кутэмын бадӟым программа, егитъёслы сӥземын. И со программа пыртӥ вань со направлениос отчы пыремын, и со направление пыртӥ со программа ужа. Озьы ик кутэмын ещё одӥг программа, патриотическое воспитание пыртӥ. И мон малпасько, со кык сыӵе бадӟым программаос, кытчы пыриське егитъёсын ужанъя кун комитет, со одно ик кулэ егит адямиослы. Галина Александровна, а со программаез вылӥ кивалтэтын гинэ малпало-а, яке егитъёс пӧлын кыӵе ке юалляськон мынэ-а, мар соослы кулэ шуыса? Яке со кабинетын пӧрме-а? Конечно, любой программа, кудзэ кулэ лэсьтыны, шуом, нырысетӥ ортче социологический опрос, и только собере гинэ ми кутскиськом лэсьтыны пӧртэм программа. Но одно ик вань проектъёс, кудъёсыз пото, кулэ кенешыны егит адямиосын, общественной объединениосын, студенческой организациосын. Вот собере гинэ ик ми поттӥськом программаез улонэ. Тани егит муртлэн одно ик ассэ кыӵе ке творческой удысын эскеремез потэ. Асьмелэн каръёсын, ёросъёсын трос-а сыӵе центръёс? Ну, али егитъёсын ужанъя кун комитет, мон верасал, одӥгез направление пыртӥ, со как раз творческой адямиосын ужан лэсьтэмын. И, конечно, вань али КВН-ъёс, кудъёсыз ортчо, комитет одно ик отчы пыриське. Али КВН-ъёс вань и школьная лига, и сельская лига, и студенческая лига. Ну вот сыӵе уж, шуом. Озьы ик ёросъёсын, городъёсын вань пӧртэм кружокъёс, кытчы тоже пырисько егит адямиос. И соос пыртӥ самой устооссэ тоже можно учкыны. Кема ик ӧвӧл, та арне ортчиз фестиваль клубов, центров по месту жительства, ми шуиськом. И мон туж шумпотыса вераме потэ, отчы пыриськизы туж трос егит адямиос, именно коллективъёс, кудъёсыз ветло кружокъёсы, и со кружокъёс одно ик ужало отделъёсын, егитъёслэн, егитъёслы висъям отделъёсын. Озьы, озьы. Галина Александровна, а тани шуиды, одно ик пыриське кун комитет со КВН-ъёсы, со ужрадъёсы, а кызьы со коньдонэн пыриське, яке юрттэ кыӵе ке со, шуом, егитъёслэн потэ Ижкаре лыктэмзы, возьматэмзы асьсэлэсь быгатонлыксэс. Тани фестивале кызьы ке но ведь радъяно луиз фестивалез, ваньзэ асьсэзэс умой мед возьматозы шуыса. Кызьы та тӥляд ёзэтты юрттӥське соослы? Ну, Светлана, со туж бадӟым уж, одно ик кулэ нырысетӥ ужаны, мон малпасько, специалистъёсын. Котьку ми шуиськом, кадровая политика кулэ, со адямиосыз и дышетын кулэ, и валэктын, кызьы но мар та ужез пуктыны. И со понна ми туж трос уж лэсьтӥськом, и собере ини учкиськом, кызьы специалистъёс ужало, озьы ик ортчытӥськом аттестация специалистъёслэсь. И мон верасал, что, шумпотыса верасал, тани КВН-овское движение, кудӥз али элькунамы туж бадӟым или туж паськыт, шуом, туж трос. А со азьлогес ӧй вал-а, мар-а? Алигес кутскиз-а со, улӟиз? Со озьы ик вал, но, кызьы шуод, тросгес со ортче вал конкретно Ижкарын, шуом, ну, каръёсын. А али та КВН-овское движение пыриськын кутскизы туж трос ёросъёсысь егит адямиос. Со понна мон туж шумпотӥсько. А ёросысь со гуртъёсысь но вань-а адямиос, сборной со луэ? Гуртъёсысь но тань бичало, ёросэ вайо? Ну, каждый ёросын ортче, шуом, может, одӥг команда кызьы ке но люкаське, а кытын ке но ортче целый фестиваль, пӧртэм сельское поселениысь командаос ортчыто сыӵе конкурс, и самой усто команда ини ветлэ республиканский фестивале. Тӥ, Галина Александровна, егитъёсын ужаськоды бере, котьку но егит. Но озьы ке но, туала егитъёс маин висъясько? Асьтэлэн егит вакыттылэсь. Арлыддыя, шуом ини. Ну, али егит адямиос, соос туж усто адямиос, туж визьмо адямиос. Ну, хоть куддыр вал, ми шуиськом, и кудӥз секытгес улон, секыт улонэ пыриське егит адями. Но али тани, если учкыны конкретно егит адями, кудӥз малпаське ас улонэз сярысь, малпаське, кыӵе со профессия басьтоз, кызьы со улонэ пыроз. И сыӵе егит адямиос, мон шумпотыса учкисько, кудъёсыз тыршо, туж тыршо и дышетскыны вуо, и общественной уже пыро, хоть кытын асьсэз возьматыны быгато. Быгато возьматыны, и умой, чебер быгато возьматыны. Ну, тани одно ик со асьсэз возьматыны быгатон понна кыӵе ке но азьветлӥсь луыны кулэ. Тӥ котьку но асьтэос азьветлӥсь ведь вал, тӥ сьӧры кыстӥськизы пиналъёс. Котькуд ёросын вань дыр сыӵе адямиос, кин сьӧраз нуэ егитъёсты. Кыӵе ёросын тужгес но умой ужало, шуысал тӥляд ёзэтысьтыды пуктэм адямиос? Ну, Светлана, со понна егитъёсын ужанъя кун комитетын кылдытэмын конкурс, кытчы пырисько ёросъёсысь отделъёс, ёросъёс полтӥ ортче конкурс, самой усто отдел по делам молодёжи шуиськом, и городъёсысь тоже конкурс ортчытӥськом. И каждый ар ми со конкурсын бырйиськом самой-самой устозэ. Таяз аре бырйиды ни-а? Таяз аре ӧм быръе, но... А кылем арын кин вормиз? Мон верало, ньыль ар ӵоже нырысетӥ интые потэ Игра ёросысь отдел. Но кыкетӥ, куинетӥ интыын пото Завьял ёросысь, Шаркан ёросысь. Ну, мон шумпотӥсько, туэ туж умой ассэ быгатӥзы ни возьматыны. И Балезино ёрос отдел, и Грах ёрос отдел. Ну, ваньмыз туж тыршо, ми вань информациез лэзиськом администрацие, и, конечно, кивалтӥсь, кудӥз малпаськыса пыриське егитъёслэн ужазы, соос ми доры но лыкто, учко, марлы та интыын милям отдел. Маин соос выроз шуыса, тунсыкъясько. Конечно, нырысетӥ уг валало вал, а сейчас, али тани мон туж шумпотӥсько, тросэз учкыса, малпаськыса пырисько та уже. Именно кивалтӥсьёс. Егитъёс но, кивалтӥсьёс одӥг кылын улыны кулэ, тупаса. Гажано учкисьёсмы, ми дорын куноын элькунысьтымы егитъёсын ужанъя кун политикалэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Галина Юсупова. Солы юанъёстэс сётэмды луоз меӵак эфирамы 600-566 номере. Озьы ик эн вунэтэ диск понна нюръяськыны. Та ӵыж выль кырӟанъёсын бичет тӥляд луоз. Юанмылы шонер валэктон сётӥды ке, юанмы таӵе. Кыӵе арын кылдӥз асьмелэн элькунамы кун политикая отдел, комитет? Озьы ик пыриське интерактивамы. Мар тужгес но кулэ егит адямилы? Улон инты, коньдоно уж яке яратон? Азьланьтӥськом вераськонмес ӵук куноенымы. Галина Александровна, тӥ соглаш-а, гуртын улӥсь егитъёслы мӧзмыт шуыса? Ну, али тани ми адӟим, Игра ёросысь, Сеп гуртысь егит адямиос, шуом, милемлы туж умой улӥське та та гуртын. И мон малпасько, если гуртын вань адями, кудӥз егит адямиос шоры учке и малпа, мар быгатом ӵошен, мар ке но кенешыса лэсьтыны, соку малпасько, нокыӵе но юртын, нокыӵе но мӧзмон сярысь малпаськыны зык ӧвӧл-а? Дыр ӧвӧл. Дыр ӧвӧл мӧзмыны, а. Дыр ӧвӧл. Милям тани ёросъёсын, сельской поселениосын вань специалистъёс, кудъёсыз ужало егит адямиосын. И вот со специалистъёсыз ми тоже дышетӥськом, люкаськом, ортчытъяськом пӧртэм лагерной смена. И али тани адӟиськом, что та уж одно ик кулэ егит адямиослы. Галина Александровна, тани асьмеос чик ӧм но вераське Игра ёросысь Сэп гурт сярысь. Сэп гурт сярысь. Тӥ одно адӟе со возьматонмес, но малы тӥ сое верады? Ми зэмзэ но отчы вуылӥм, зэмзэ но отысь егитъёс сярысь возьматонмес дасям. Но мон тодӥсько, та Сэп гуртын туж кема ини ужа специалист, кудӥз ужа егит адямиосын, Татьяна, али со декретной отпускын, но до того тыршо, визьмо, чебер кышномурт, и мон туж шумпотӥсько, что егит адямиос сое гажало, и со каждый адямилы, каждый егитлы быгатэ валэктон сётыны, вераськыны. И мон малпасько, со именно сыӵе специалистъёс одно ик кулэ гуртъёсын. Галина Александровна, тӥ, кызьы шуо, вуэ учкиды кадь, ӟучъёс озьы шуо кадь. Зэмзэ но али вуыломы Сэп гуртэ, кызьы отын егит адямиос уло но малы соос уг мӧзмо. Малпаськоды, та егит кизилиослэн ӵошатсконзы? Озьы ке, тӥ янгышады. Игра ёросысь Сэп гуртын улӥсь егитъёс котькуд нунал сямен сцена вылын репетициос ортчытъяло. Мон верасал, милям татын, та администрациын туж активноесь егитъёс. И кытчы ке но тань пыриськоно ке, кыӵе ке мероприятие ортчытоно ке, котькытын дась лыктыны, юрттыны милем. И мон соослы даже тау шуысал, та тань али со юрттэмзылы милем. Ӵемысь егитъёслэсь кылыны луэ гуртын улыны мӧзмыт шуыса. Нош Сэп егитъёс та веранъёслы чутрак пумит луо. Одӥг ужрадэз воштэ мукетыз. Туэ армиысь бертэм пиослы бадӟым концерт дасяно. Ёрос дышетскисьёс пӧлын толшор толэзьлы ялэм КВН-э пыриськоно. Собере матэктэ Выль ар, пӧртмаськон, ку татын мӧзмыса вуттод. Ачид аслыд настроениед ке лэсьтӥд, кин тыныд лэсьтоз на ай. Кызьы тон астэ пуктӥд, озьы ик тон шоры учкозы но. Соин ик мон мылысь-кыдысь котькытчы пыриськисько. Астэ мар ке лэсьтэд потӥз ке, гуртын мӧзмыт уз лу. Тани шуо, ку городысь но бертоно. Ой, ма мон татчы бертӥ, та гуртын мӧзмыт. А гуртын мӧзмыт никызьы но уг лу. Луэ дискотекаос, луэ концертъёс, асьмеос но котьку мынӥськом. Астым интересно потэ, тазьы. Выступать кариськод, тазьы учко тонэ, и озьы шумпото, тӥни тодман кутско. Али, например, ветлӥсько хоре, ну, шутэтскисько ужлэсь, и кырӟам бӧрсьы мылкыдъёс но умой луо, и шумпотыса гуртэ бертӥське. Азьветлӥсьсы но кивалтӥсьсы Сэп нылъёслэн но пиослэн туж шаплы егит нылмурт Анна Перевозчикова. Егитъёсын ужаса, со валаз ини: соосын огкыл шедьтон понна одно ик нылпи синъёсын улон шоры учкыны кулэ. Соин ачиз но котькыӵе уж борды мыло-кыдо кутске, егитъёслэн дэмланъёссылы трос саклык висъя. Таӵе азьветлӥсь вань бере, Сэп егитъёслы мӧзмыны дыр ӧвӧл. Тани адӟим ми таӵе возьматонэз, мылкыд но ӝутске гуртъёсын улӥсьёслэн но, эн мӧзме, тазьы ик шулдыр, ваче оген, ог-огдэс валаса улыны. Нош кыӵе тани кружокъёсы егитъёс ӵемгес, тросгес, яратысагес ветло? Ну, если учкыны, шуом, городъёсын кызьы егитъёс кружокъёсы ветло. Ну, школьникъёс соослэн асьсэлэн сыӵе ужъёс, а тани студентъёс, конечно, али туж улонэ пыӵа интернет, И со понна туж трос адямиос пуко интернет-кафе, интернет-клуб. Ну, озьы ик, тани учкиськод ке, туж трос егитъёс ветло пӧртэм спортивной секциосы. И хоть бассейнын, хоть тренажёрный залын, одно ик вань егит адямиос, и мон туж шумпотӥсько, ку егит адями ас сярысь малпаське. Галина Александровна, тани егитъёс шуиськом ке, малы ке но одно ик студентъёсты син азям пуктӥськомы. Но ведь студентъёс гинэ егитъёс ӧвӧл, отчы кузпалъяськем адямиос но егитъёс луо ини, семьяос, соосын кыӵе уж нуиськоды? Ма, мон но егит на. Ну, кызьы адями ассэ кызьы шӧдэ, сыӵе ик сомында арес солы. Ну, мон валай тонэ. Ну, и егит семьяос, ми тоже со категориен шуиськом, туж трос ужъёс нуиськом. Егитъёсын ужанъя кун комитетын кылдытэмын государственное учреждение «Молодая семья», и вот со учреждение пыртӥ пӧртэм юрттэт сётӥськом егит семьяослы, ортчытъяськом и конференциос, и сыӵе психологический юрттэт сётӥськом, юридической юрттэт, озьы ик ортчытъяськом лагерной смена, фестиваль. Тани кема ик ӧвӧл ортчиз фестиваль «Под крышей дома», кытчы тоже пыриськизы егит семьяос. Мон малпасько, милям телекомпанимы отын Лена Слесарева нырысетӥ инты басьтӥз. Туж умой, ӟечкыласько, туж умой. И озьы ик мон малпасько, егит семья, конечно, пӧртэм вань егит семьяос, туж умоез, туж ено, чебер егит семьяос, но вань и мукет семьяос, кудъёсыз тоже кельтыны кулэ ӧвӧл, одно ик соослэн тоже нылпиос вань, и соос сярысь ми тоже сюлмаськиськом, и кызьы быгатӥськом, специалистъёс соос доры ветло, сыӵе патронаж, шуом, со семьяослы лэсьтӥськом. Тани нош со, тани тазьы вераськонъёс мыно, куинь ар, пе, улӥд ке, отӥяз озьы ик улод, сыӵе тани статистика со. Галина Александровна психолог ӧвӧл. Ну, озьы ке но егитъёсын ужанъя комитетын ужа. Озьы ке но со психолог но егитъёсты тодыны кулэ. Ну, мон озьы ик верасал дыр. Любой адями, любой егит семья, если со малпаське ас понназ, ас сярысь, азьланез сярысь, нылпиосыз сярысь, азьланяз улонэз сярысь, конечно, со валэктыса дыр, юрттыса уло. И, конечно, куинь ар со туж ӧжыт дыр. Кыӵе ке оценка сётыны, шуом, кусыпъёслэсь. Ӧвӧл на кыӵе но оценка дыр. Конечно, со туж секыт, та куинь ар, и нылпи но луэ, и уж но шедьтыны кулэ умой. Со туж сектоно семьяез, а тужгес пиосмуртъёс, конечно, секытгес. Пиосмуртлэн секыт. Пиосмуртлы секыт, шуисько, та вакытэ семьяез рос-прос пыд вылэ пуктон понна. Сюдоно, дӥсяно, ваньзэ лэсьтоно, ваньмыз со воргоронлэн пельпумъёсыз вылын. Тани нылпи сярысь вераськиськом бере, тӥляд табере Инесса нылды егит, быдэ вуэм вакытаз. Со шоры учкыса но валаськоды-а, кыӵе куронъёссы егитъёслэн, туала егитъёслэн? Со тӥледыз малы ке дышетэ-а, малы ке возьматэ-а, со кыӵе вамыш лэсьтоно шуыса? Инессалы 14 ар али. И, конечно, со пыртӥ мон тоже учкисько, та егит адямиослы мар кулэ та улонын. И туж шумпотӥсько, ку соос тоже малпасько улон сярысь. И али соос ини малпасько, кыӵе специальносте пыриськемзы потэ, кин со луоз, профессия кыӵе быръёзы та улонын. Кызьы соос верасько, кызьы уло ас понназы эшъёсын. Со туж сыӵе бадӟым практика мыным луэ дыр. И со понна Инмарлы туж бадӟым тау, что мынам вань нылы. Тани ми вераськиськом, интерактивамы таӵе юан пуктӥм вал: кудзэ тӥ быръысалды? Мар тужгес кулэ егит адямилы? Улон инты, коньдоно уж яке яратон? Кудзэ тӥ быръысалды нырысь ик? Ну, мон, шуом, тани чиновник бере, мон, конечно, малпаськыса верасал, уж кулэ егит адямиослы нырысетӥ. Ку адямилэн ужез вань, ку со быгатэ коньдон поттыны, соку со быгатоз дыр корка пуктыны, юрт кыӵе ке но шедьтыны, и со юртын шедьтыны яратон. Ну, шуо ук, яратонэн, пе, шалашын но улыны умой. Верало. Туж ик шалашын, туж ик шалашын умой ӧвӧл. Улонэз уг поты. Галина Александровна, тани тӥляд котькуд ар кыӵе ке но ужрад, бадӟым ужрад мынэ. Кайта, мон тодӥсько, кайта ялэмын егитъёслэн арзы шуыса. Али кыӵе ке но ужрадъёс дасясько дыр гинэ-а? Дасяськиськоды ни со ужрадъёслы? Ну, али Приволжский федеральный округ как раз вераськон со сярысь поттӥз, и вуоно ар луоз егитъёслэн арзы. Но со понна ми али туж трос вераськиськом, кенешиськом и егитъёсын ужанъя кун комитетэн, и ёросъёсысь но городъёсысь отделъёс, администрациос, и со понна тани кема ик ӧвӧл, бадӟым сыӵе план поттом, и со план пӧртӥ ужан кутском. Та аре ми малпаськом туж трос сыӵе уж лэсьтыны студентъёслы, студенческий именно егит адямиослы, студентъёслы, и озьы ик егит специалистъёслы, кудъёсыз ужало пӧртэм промышленной предприятиосын. Но мон тани верасал, что промышленной предприятие со не только городъёсын, шуом, а гуртын тоже вань сыӵе предприятиос, кытын ужало егит адямиос. И кема ик ӧвӧл, элькунамы ортчиз бадӟым форум, кытчы пыриськизы предприятиосысь егитъёс, и озьы ик ортчиз вань сыӵе совет президент доры, президент люка егитъёсыз, и кыӵе ке но бадӟым юан ми солы поттӥськом. И мон туж шумпотӥсько, что президент кылӥз милемыз, и егит специалистъёслы туж бадӟым ужъёс кылдытэмын луозы вуоно аре. Туж умой. Галина Александровна, тани тӥни та дискмы понна нокин но уг жингырты-а, таӵе «Выль ар», «Выль арен» нимаськись дискмы, татын егит кырӟась, тодмо кырӟасьёслэн кырӟанъёссы пыртэмын та бичетэ. Нош юанмы таӵе вал: кӧнятӥ арын асьме элькунамы кылдӥз кун политикая комитет. Тӥ пичи гинэ вералэ. Мон тазьы верасал: туэ егитъёслэн ужанъя комитетлы тырмиз 15 ар. Ну, тӥ тодӥськоды, со ку кылдӥз-а? Ну, та дискез тӥледлы усёды, я. Я. Отын жингыртӥсьёс вань дыр, но гожтэмын соос. Ага. Туж бадӟым тау луэ, Галина Александровна, ми доры лыктэмдылы. Мар тӥ сӥзьысалды егитъёслы, ӵук учкисьёсмылы? Ну, нырысетӥ, одно ик шудбур но тазалык егит адямилы, мед соос шедьтозы ас улоназы паськыт, чебер сюрес, кытын быгатозы ассэс возьматыны самой умойзэ, самой чеберзэ. Асьтэлы но сыӵе ик егит, котьку но чебер кыльыны, и котьку котырады быгатӥсь егитъёс мед люкаськозы. Туж бадӟым тау ми доры лыктыны быгатэмдылы. Тау. Шулдыр ӵукнаен, кин али гинэ милемыз учкыны кутскиз, меӵак эфирын «Шундыберган» ӵук каналмы, студиысь телефонмы воштӥськемын, туннэ со 600-566. Жингыртэ, ыстылэ ӟечкыланъёстэс, вералэ мылкыддэс, эн вунэтэ интерактивмы сярысь но, ыстылэ валэктонъёстэс. Нош интерактивамы егитъёслы сӥзем бере, таӵе ик юан пуктӥм вал: мар кулэ тужгес егит адямилы: улон инты, коньдоно уж яке яратон? Озьы ик эн вунэтэ нюръяськыны тани та чебер дискмы понна. Та «Выль арен» нимаськись диске пыртэмын тодмо кырӟасьёсмылэн выль арлы сӥзем кырӟанъёссы. Сое утыны быгатоз юанмылы шонер валэктон ыстӥсь. Нош юанмы таӵе вал: кӧнятӥ арын асьмелэн элькунамы кылдӥз егитъёсын ужанъя кун политикая комитет. Туннэ вераськонмы егитъёс но соослэн улэм-вылэмзы сярысь. Кырӟаны мылкыд карись егитъёслэсь малпанъёссэс ми тодӥськом. Угось «Шундыберганамы» гинэ соос пӧлын конкурс. Тодады вайытӥськом, таяз толэзе кужымзэс эскеро нылъёс. Ӟечбуресь! «Шундыберганын» гинэ тӥ быгатӥськоды тодматскыны егит кырӟасьёсынымы. Туннэ аслэсьтыз быгатонлыксэ возьматоз Ольга Щелчкова. Оля, кытысь тон? Мон улӥсько Алнаш ёросын, Удмурт Гондыр гуртын. Собере гуртады трос-а гондыръёс? Ой, туж трос, семьялы быдэ гондыр. Нош кытын тон дышетскиськод? Мон дышетскисько школаын, 10-тӥ классын. Кин луэмед потэ тынад? Ну, мынам луэме потэ вал кырӟась. Кырӟан сяна, мар ещё карыны быгатӥськод на тон? Эктыны, эктыны яратӥсько. Нош кыӵе ке музыкальный инструментлэн шудӥськод-а? Азьло дышетскылӥ вал синтезаторъёсын, но али уг ни, куштӥ. Нош туннэ кыӵе кырӟанэз быдэстод? Мон туннэ кырӟало аслэсьтым кырӟанмем, кырӟало тыныд гинэ. Озьыен, кылзӥськом. Егитъёс, кин яратэ кырӟанэз но кин быгатэ кырӟаны, та конкурс тӥледлы. Отчы пыриськыны быгатоз котькудӥз, кинлы тырмиз ини 15 арес, нош 29 ӧвӧл на. Ой, тон астэ весь егит шуиськод, кудӥз зэмзэ но пуке дыр, малы меда мыным 15 арес ӧз на тырмы но, 29 тырмиз ини шуса. Конкурсамы пыриськыны мылкыд карисьёс милемын герӟаськыны быгатоды 600-566 номеръя. Озьы ик гожтэт пыр адресмы: Ижкар, Песочной урам, 9-тӥ юрт, «Егит куара» конкурсэ. Света, тон яратӥськод-а йыртыянъёсты? Алексей, мон яратӥсько кампет сиыны, нош йыртыянъёсты кызьы яратыны, мон уг тодӥськы. Оло, валэктод? Света, валэктӥсько, йыртыян со кампет ӧвӧл. Соин татын ангес уг ужа, соин йыр ужан кулэ йыртыянэн. Соин ик ваньзэ кӧттыронэн ӵошатыны уг луы. Пирогкиль тырнаос монэн соглаш. Музъем вылэ тачак кӧжы киськиз, огез но бичаны ӧз сюры. Зор, пе, со. Дарья, Марья, мар со? Дарья, Марья, ваче син учкыса уло. Уд тодӥськы-а? Пол, потолок. Таӵе вакчияк вераськонъёсты кылбур, мадиськон яке вожокыл шуо. Соос пӧртэм улон-вылон арбериос, адями но инкуазь сярысь луо. Завьялово ёросысь Пирог гуртысь апайёс вашкалаоссэ но тодо. Пересьёс ик верало, нэнэймы милям вера вал, озьы вераса, мар-а, со керттӥськыса гур вылын пуке, гур вылын шуныт, а корка кезьыт, эстыны нем ай, а ми, пиналъёс, пичи маркеос, тӥ со котыраз люкаськиськом но, ужаны ум на быгатӥське на ай. Давай сое ёртыса улком вал, озьы, умоез шедьтэ, со каждой нунал но сое вера дыр но ми, нош милемлы мар ке но соин шулдыргес мед луоз шуса, мар ке но мед вералоз шуса, ми ёртӥськом вал ук. Пиналъёс ке гур вылын вераськыса пуко вал, егитъёс нимысьтыз пукон ӝытъёсы ветлӥзы. Мадиськонъёсты вашкала дыръя пукро нуналысен вожодырозь гинэ верало вылэм, соин таосты вожокыл но шуо. Азвесь кенер сьӧрын кельыт вал, пе, ворттылэ, кельыт вал. Мар со, ум тодӥське опять, мар со, юало ке, нош ик, со, пе, тани пинь сьӧрын кыл, кылыд. Котрак ву, шораз тыл, самовар. Ӝӧк шорын пуке самовар. Тазьы вань, тазьы ӧвӧл. Гижы, пе, со, гижы. Ужпум чатыр, 30 кильтыр. Мар со? Ужпум чатыр, 30 кильтыр. Ыш сӥть. Нош вожокылъёсты огшоры юан-веран гинэ уд шу. Калык осконъя, кин таосты маде, солэн гужем ю-нянез удалтэ. Тӥни кытын улэ зэмос егит мылкыд та шумприч песяйёс пушкын. Соослэсь дышетскыны, дышетскыны но дышетскыны кулэ. Тани тыныд мынэсьтым эшшо одӥг йыртӥян. Кинлэн кылыныз мон али вераськи? Остэ, Лёшик. Ленинэз-а, мар-а, тодад вайид. Шонер, со туж яратэ вал егит калыкез. Нош асьмелэн туннэ вераськон темамы егитъёс но егитъёс. Тодӥськод на, Ленин но егитъёс, пиналъёс суредэз. Мар муген тон али мыным со суредэз верад, юанэз сётӥськод? Мон со юанэз сётӥсько, ӵукномес озьы ик суреданы кулэ. Малы ке шуоно, со нылпиос понна тырше, соосты дышетэ, улонэ югыт сюрес возьматэ. Надежда Лопатина, «Ӟечбур» газетлэн валтӥсь редакторез, вордӥськиз но быдэ вуиз Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртын. Школазэ йылпумъяса, Можга педучилищее мынэ, собере кун университетысь удмурт филология факультетэ. Дышетсконзэ йылпумъяса, ужаны кутске «Дасьлу» газетын. 12 ар куспын редакциын вань удысъёсын ассэ эскере, корреспондентысен кылкутӥсь секретарёзь. Бӧрысь сое тӥё «Кенеш» журналэ. Отысь Надежда выже «Удмуртия» книга поттонние, технической редактор луэ. Татысь кошкыса, Удмурт Элькун кивалтэтысь кылысь кылэ берыктонъя секторын валтӥсь ӧнерчиез луыса ужаны кутске. 2000-тӥ арын выльысь берыктӥське нылпиослы потӥсь газетэ, табере ини «Ӟечбур» редакцие. Вань улонэ «Ӟечбур» газетэн герӟаськемын, вера Надежда. Витетӥ классысен ик со печатлаське, газетын вань ялэм ӵошатсконъёсы пыриське. Одӥгаз вормемез понна сое келяло «Артек» нимо пионер лагере. Надежда — капчи мылкыдо творческой кышномурт, гожъя кылбуръёс. Солэн люкаськиз ини тямыс потэм книгаез, одӥгез кылбуръёсыныз, нош мукетъёсыз — урокын ваньмон дырез пайдаё ортчытонъя дышетӥсьёслы юрттӥсь книгаос. Ваньмон дыръяз яратэ ческыт пӧраськыны, инкуазе потаны. Ӟечбуресь, Надежда Серафимовна. Ӟечбуресь. Надежда Серафимовна, тани тӥ пиналъёсты туж умой тодӥськоды, соослэсь мылкыдзэс, шӧдонзэс, нош куронъёссэс, нош асьтэлэн пушкады улэ на пинал мылкыд? Улэ-а? Мон малпасько, улэ шуыса. Малы ке шуоно, нылпи газетэн ужан понна улыны кулэ пиналъёслэн мылкыдынызы, соослэн шумпотонъёсынызы, куректонъёсынызы. Соин валче ӵем пумиськонъёсы но потаськоды дыр асьтэос? Пумиськонъёс сярысь верано ке, мон шуысал, туж шумпотаськомы, малы ке шуоно, сыӵе милям кусыпмы ке ӧз луы, милемлы туж секыт луоз ужаны милям газетмылэсь тиражзэ ӝутон бордын но. Берлоез таӵе пумиськонмы вал милям Якшур-Бӧдья ёросын. Мон тае нимысьтыз пусйысал, туж бадӟым тау карысал та ёросысь РОНО-ын ужасьёслы, малы ке шуоно, нылпи ужрад ортчытон понна нылпиосты вайыны но кулэ, доразы келяны но кулэ, соин ик сюдыны но кулэ. Шулдыръяськемзы, кылбур лыдӟемзы сяна, эктэмзы сяна, соослы кулэ на али сыӵе нимысьтыз анай сямен сюлмаськон. Но сыӵе ужрадъёсты ортчытыны, конечно, туж секыт, но пиналъёс понна со туж шумпотымон ужрад луэ. Соин ик сыӵе мероприятиосты ортчытъяны ми тыршиськомы быгатэммыя. Сое туж возьмало пиналъёс. Дышетӥсьёс но. Дышетӥсьёсты мон нимысьтыз верасал, малы ке шуоно, соослэн пиналъёсын ужамзы, газетэн кусып воземзы тани таӵе ужрадъёсын син азе пуксе. Тани со пиналъёсын пумиськиськоды ке, тани гуртъёсысь луо, ёросъёсысь лыкто, соослэсь шулдыр мылкыдзэс адӟыса, асьтэос но, дыр, бурдъяськыса дорады бертӥськоды. Озьы, соослэсь задор мылкыдзэс асьтэлы но басьтӥськод. Туж шонер верад, Алёша, малы ке шуоно, тани котькыӵе дыръёс луо редакциын ужасьёслэн, куддыръя секыт мылкыд но луэ, коньдонэн герӟаськем ужпумъёс но кылдо, нош гуртъёсы потӥськод ке, тани али берлозэ пумиськонмес вераме потэ, Пуро-Можга гуртэ ветлӥмы, Пичи Пурга ёросэ. Отысь пиналъёслы паймыса бертӥм. Но соос вань сюлэм шунытсэс сётыса, вань мылкыдзэс сётыса вераны тыршо асьсэлэсь семья куспазы но, асьсэлэн школаязы но выль иворъёссы кыӵе вань. Вот, мон малпасько, кыӵе ке но соос бордысь басьтӥсько заряд. Мон озьы шуысал ӟуч кылын. Удмурт сямен, одӥг кылын вераса, шумпотон басьтӥськомы. Тани тӥ ужады «Дасьлу» газетын, кутскиды ужаны, а нош али «Ӟечбур». «Ӟечбурын». Маиз ке пӧртэмлыкез вань-а «Дасьлулэн» «Ӟечбурлэсь»? Яке со, кызьы шуо, традициез кылиз-а та газетлэн? Мон малпасько, «Ӟечбур» но «Дасьлу» нимъёсын потыны кутскиз ке но та газет, солэн направлениез, солэн огъя шӧмыз одӥг: пиналъёсты, будӥсь пиналъёсты газет уже кыскон, соослэсь гожъяськыны мылкыдзэс пуромытон но удмурт кылэз, кыллэсь азинсконзэ волятон. Мон малпасько, кин кусып возе та нылпи газетэн, соос котьку но чебер вераськыны быгато, чебересь сочинениос гожъяло. Нош азьланяз туж тросэз тодмо адямиос луо. Журналистъёс, кылбурчиос, артистъёс, суредасьёс. Котькин мед луоз вераськыны быгатэ ке адями, сое кылзыны умой, о. Сое кылзыны туж умой. Тани пионер огазеяськонъёсты быдтӥзы, тани комсомолэз, пионериез быдтӥзы. Сое быдтыса, пиналъёслэсь марзэс ке но лушказы кадь сыӵе уг поты-а? Со шӧдӥське дыр, но берло дыре тани туж пиналъёслэн мылкыдзы вань котыр ласянь асьсэз эскерыны. И тани та организациос быремен, комсомол но пионер организация быремен, пиналъёс асьсэлэн кужымзылы оскыны кутскизы кадь мыным потэ. Соос уг возьмало котырысьтызы кин ке но сое мед косоз мар ке но лэсьтыны. Кыӵе ке шуом, тани берло дыре проектъёс бордын ужаны но кутскизы ини пиналъёс, пӧртэм кылъёсты дышетыны мылкыдзы вань, удмурт, ӟуч, собере но ик кунгож, валазы ини пиналъёс, кунгож кыл но туж кулэ луэ улонын. Вот тӥни сыӵе самостоятельность пиналъёслэн золгес азинскыны кутскиз кадь потэ. Тани милям эфир пыр мынэ сыӵе пичи гинэ ролик, вераськомы удмурт сямен. Тӥляд ӟуч пиналъёслы сыӵе пичи гинэ страничкады ӧвӧл-а отын? Удмурт кылъёсты дышетонъя. Ми туэ малпаськомы вал сыӵе серекъёсмы милям пичияк потыло, но сыӵе нимысьтыз радлыкез ӧй вал. Малпаськомы вуоно арын сое тани, шуом, будосъёсты, пудо-животъёсты пӧртэм кык кылын сёткалляны пиналъёслы, со улоназы, тужгес но пичи пиналъёслы улоназы мед юрттоз шуыса. Тани гожъясьёс, бадӟымъёс ини, гожъямзы понна коньдон басьто. Нош покчиосты кызьы бурдъяськоды, соослэн мылкыдзы эшшо но гожъяны мед пуромоз шуыса? Туж интересной юан сётӥды. Ми вуоно арын чакласькомы быдэс ар ӵоже конкурс, выллем аспӧртэмлыко конкурс радъяны. Табере милям нырысетӥ, или нырысетӥ бамамы гинэ ӧвӧл, вообще газетамы нимысьтыз инты басьтэмын луоз, сое пиналъёс шӧдозы нырысетӥ номеръёсысен ик, соос висъямын луозы нимысьтыз рамкаен, нимысьтыз буёлэн. Быръёмы номерысь тужгес устооссэ гожтэм произведениосты пиналъёслэсь. Вот туж шонер верады, ми сётӥськомы ке гонорар бадӟымъёслы, ну, сыӵе луонлыкмы вань на, пичиен ке сётӥськомы, а пиналъёслы ми сое ум тырыське. Вот табере котькуд тужгес устоез гожтэм ужзы соослэн пусъемын луоз кыӵе ке но дуно кузьымен яке коньдон премиен. Но коньдон премия шедьтон понна ми али ужаськомы ини, утчаськомы спонсоръёс. Одно ик пиналъёс но, дышетӥсьёс но мед синйылтозы сыӵе нимысьтыз милесьтым интымес, но соос луозы газетмылэн пӧртэм бамъёсаз, но соос нимысьтыз висъямын луозы. Со понна одно ик кузьым яке коньдон премия басьтозы. Надежда Серафимовна, со конкурсъёс сярысь вераськонмес азьланьтом, малы ке шуоно, тӥни тӥляд алигес ортчиз Герман Ходырев нимо премилы конкурс. Но, гажано учкисьёс, али ойдолэ учкомы, вуыломы та «Дасьлу» редакцие, кызьы уло отын корреспондентъёс, мар сярысь со сюлэм шугъясько но кин отчы гожъя. Пичи дыръя пиналъёслэн, бадӟымъёслэсь адӟем карыса, суредаськемзы, гожъяськемзы потэ. Со быгатонлыксэс журналын яке газетын адӟемзы. Маин соос пӧртэмесь бадӟымъёслэсь? Чапак сыӵе пиналъёслы ик луонлык сётӥз «Дасьлу» газет. Али со нимаське «Ӟечбур». Та газетысь адӟыны луэ покчиослэсь кылбуръёссэс, веросъёссэс, суредъёссэс. Монэ маме тодматӥз со газетэн, со Лопатинаен ӵош одӥг гуртысь, Гожнялась. Маме ачиз но пичи дыръяз гожъяз вал «Ӟечбуре» заметкаос. Мон но пичи дыръям заметкаос гожъяй вал. Мон гожъяй заметкаос Тол Бабай сярысь. Мыным сётӥзы радиоуправляемый машина. «Ӟечбур» газетын туж трос умой фотографиос, оломае но отысь адӟыны луэ «Ӟечбур» газетысь. Потэ мед «Ӟечбур» газет журнал кадь луоз, глянцевый но чебер. Покчиос будо, но куд-огезлэн быдэ вуыса но гожъяськон мылкыдыз уг сия. Аня Нянькина университетын дышетске ини, нош «Ӟечбур» со понна али но матысь эшез. Мон «Ӟечбур» газетэ гожъяськыны кутски ньылетӥ классысен, начальной школаын тӥни дышетскыкум. Мон нырысь гожъяськи вал «Кизили» журналэ, собере эше возьматӥз «Ӟечбур» газетэз, мон со сярысь вообще уг но тодӥськы вал али. Собере тӥни адӟи но, мыным со туж кельшиз. Собере тӥни гожъян кутски кылбуръёс. Собере тӥни мынам малы ке мылкыды куашказ со кылбуръёс гожъяны. Собере тӥни мон кутски гожъяны веросъёсгес. И али тӥни, али но гожъясько ай веросъёс. «Ӟечбурын» ужасьёслэн интызы бадӟым ӧвӧл. Но соос уг шугъясько, со понна редакцизы Ижкарлэн шор сюлмаз, ваньзылы матын интыяськемын. Корреспондентъёслы нылпи газетын пиналъёслэсь пуш сюлэмзэс, малпанъёссэс валаны кулэ, соосын одӥг кыл шедьтыны. Гожтэтъёс нуналлы быдэ вуыло. Учке ай, тани мыным гинэ вуэм гожтэтъёс, папкаям та мында люкаськемын, нош ужасьёсмы милям куинь-ньыль ужасьёсмы со гожтэтъёсты лэсьто, соос дорын но вань. Тужгес но шумпотто Алнаш, Пичи Пурга ёросъёс, со азьвыл дырысь озьы шумпотӥськомы ми соослы. Кытысь но ивор уг вуы: Глаз ёросысь, Кез палась. Пиналъёс газетысь ужась эшъёссылы верало улэм-вылэмзэс, шутэтскемзы сярысь, дышетскемзы сярысь. Котькуд гожтэтэз пыр-поч эскеро, тупатъяло но газет баме печатланы сёто. Ёросъёсы потаськомы тужгес но. Кытын ке но гожъяськисьёс ке вань, ми со гожъяськисьёсты син азямыгес возьыны туртӥськом, ми соос доры потаськом, пумиськиськом, мылкыдзэс бурдъяны туртӥськом, пиналъёс ведь озьы, мылкыдзэс соослэсь одно ик бурдъяны кулэ. Вань ни ке кыӵе ке но, шуом, солэн гожъяськон шыртылэз, со мед шуалоз, мед азьлань кыстӥськоз со пинал. Нылпи дунне со туж узыр но шулдыр маке, сое номырин но уд ӵошаты. Отын ик шулдыр серекъян, отын ик куддыръя сюлмаськон, кӧт ӝож луон, но выльысь ӵуказе нунал понна шумпотон. Нылпиослэсь гожъяськыны мылкыдзэс ӝутон понна редакциын ужасьёс малпало пӧртэм ужрадъёс, пумиськонъёс ортчытъяло, пӧртэм конкурсъёс газет пыр радъяло. Со ваньмыз умой, но тужгес но бадӟым уж «Ӟечбур» газетмы нуэ анай кылмес утён но азинтон бордын. Шулдыр ӵукнаен, кин али гинэ милемыз учкыны кутскиз, меӵак эфирын «Шундыберган» ӵук каналмы. Студиысь телефонмы воштӥськемын, туннэ со 600-566. Жингыртэ, ыстэлэ ӟечкыланъёстэс, вералэ малпандэс. Та кырӟанъёсын бичет чыжак выль али. Татчы пыртэмын тодмо кырӟасьёсмылэн выль арлы сӥзем кырӟанъёссы. Сое утыны быгатоз, кин милемлы шонер валэктон ыстоз. Нош юанмы таӵе вал: кӧнетӥ арын асьмелэн элькунамы кылдӥз егитъёсын ужанъя кун политикая комитет? Эн вунэтэ интерактивмы сярысь но, ыстэлэ валэктонъёстэс. Юанмы таӵе: мар тужгес кулэ егит адямилы? Улон инты, коньдоно уж яке яратон? Нош ми азьланьтӥськом вераськонмес «Дасьлу» газетлэн валтӥсь редактореныз, «Ӟечбур» газетлэн валтӥсь редактореныз Надежда Серафимовнаен. Надежда Серафимовна, асьмеос дугдӥм Герман Ходырев нимо премилы ялэм конкурс сярысь. Туэ тодмо-а ни, кин отын вормиз? Тани алигес гинэ тодмо луизы та премилы ӵектэм адямиослэн нимтулъёссы. Мон соосты туннэ нырысьсэ верало, малы ке шуоно, тросэз уг тодыло на, оло, удмурт дуннеез, тани берло номерез адӟизы ке, сое син йылтозы но. Мон тани телевизор учкисьёслы туж шумпотыса верасал, быръён ужмы туж секытэн мынӥз, малы ке шуоно, ӵектэм муртъёс туж трос вал, туэ 50-лэсь но трос вал. Кылем арын соос 17 кузя ке вал, туэ 50-лэсь трос, соин ик коть ужез жюрилы туж рос-прос эскероно луизы. Луиз мылокыдо, визьмо, тэк пукыны чидасьтэм, сыӵе пиналъёсмы но дышетӥсьёсмы, сыӵе удмурт адямиосмы элькунамы туж трос вылэм. Паймимы пӧртэм-пӧртэм ужъёсты лэсьтыны быгатэмзылы, дыр шедьтэмзылы. Туннэ мон верасал кык пиналъёсты, кудъёсыз потӥзы вормисьёс, кык Настяос, одӥгез Сьӧлта ёросысь Выль Монья школаысь дышетскись, 11-тӥ классын дышетскись Настя Хлебова, нош мукетыз Настя Ураськина, со дышетске Ижевскысь гуманитарной лицейын. Ми ӟечкыласьком соосты вань лыдӟисьёслэн нимынызы. Озьы ик пусйысалмы кык дышетӥсьёсты, одӥгез ужа Чем-Куюк школаын Алнаш ёросын, со Елена Герасимовна Смирнова. Туж трос юнкоръёсты будэтӥз ини журналъёслы но, газетъёслы но. Нош одӥгез пусйоно адями со Глазов городысь, 16-тӥ номеро школаысь Буданов Александр Михайлович. Таосты но ми туж мылокыдо ӟечкыласькомы. Будановлэн ужез туж шӧдӥське удмурт культураез азинтонын, удмурт кылэз азинтонын но, солы азинскыны, юрттыны луонлыкъёс сётэменыз. Озьы ик, ну, кызьы шуод ай, жаль потӥзы куд-ог пиналъёс, эшшо кыкез дышетӥсьёс но кыкез пиналъёс, озьыен, ньыль кузя. Соос пусъемын на поощрительной кузьымъёсын, соосты сётомы «Ӟечбур» газет но «Дэмен» огазеяськон. Туж бадӟым тау таӵе бадӟым уже мылокыдо пыриськемзы понна. Ӟечкыласьком тӥледыз ваньдэсты, премия басьтэм дышетӥсьёсты но пиналъёсты. Ми но та ӟечкылан борды итӥськиськом, озьы ик ӟечкыласьком али кинлэн фамилиоссы чузъяськизы меӵак эфирамы. Озьы, азьлань «Ӟечбур» газетэн эшъяське, гожъялэ, йырвизьдэс сыналэ, малы ке шуоно, вуоно арын эшшо премия луоз на, кызьы ми валам ини. Конкурс азьланьтӥськоз. Котькуд ар со ортчоз милям, куинь адямилэсь трос быръыломы котькуд ар, соин ик тырше азьланяз но лыдӟе милесьтым газетмес. Тани мон нылпи... Асьмеос но гожъялом «Ӟечбур» газетэ. Одно ик. Бадӟымъёс но вормо, а. Пиналъёсты но будо тӥляд. Мыным 14 арес, шуо. А тани мон нылпиослы сӥзем передачаослы, конкурсъёслы ветлӥсько ке вал, а отын одно ик бадӟым жюриын дунъясьёс пӧлын бадӟымъёс сяна, нимысьтыз нылпиосын дунъясьёс луо вал. Соос асьсэос быръё асьсэлы тупась передачаез. Татын тӥляд нимысьтыз пиналъёс ӧз быръе гожъямъёсты, ӧз эскере-а? Яке бадӟымъёслы гинэ оскиды-а? Ми оскимы бадӟымъёслы гинэ. Ну, соос кема аръёс ӵоже ужало ни, соослэн бадӟым-бадӟым шыкыссы ни опытэн. Соос тодо, ваньзэ валало. Тани тӥ луиськоды анай-атай интыын но пиналъёслы, дышетӥсь интыын но. Мар кароно пиналэз ӟеч адямие поттон понна? Ну, мар кароно? Пиналэз пичиысен дышетоно умойзэ но ӟечсэ валаны улонысь, азьланяз шонер сюрес быръыны, малы ке шуоно, котькуд анай-атай сюлмаське, солэн пиналэз улонын йыг-йыг пыд йылаз мед сылоз шуыса. Соин ик ми тыршиськомы, «Ӟечбур» газетын ужасьёс, милям удмурт пиналъёсмы, гуртъёсысь тужгес но пиналъёсмы йыг-йыг мед сылозы улонын, дышетскыны пырыны мед быгатозы но, азьланяз улонын асьсэлэсь интызэс мед шедьтозы. Надежда Серафимовна, туж бадӟым тау луэ ми доры лыктэмды понна. Мар сӥзьысалды ӵук учкисьёсмылы? Мон сӥзьысал асьме чебер удмурт кылмы азьланяз но ас музъем вылаз зэмос кузё мед луоз шуыса. Котькудмы пичияк ке но солы юрттыны кулэ. Кызьы-а? Мон шуысал, асьме удмурт кылын потӥсь газетъёсмылы но журналъёсмылы гожтӥськыса. Нош соослы гожтӥськыны луэ почтаос пыр но, Ижевскысь информпечатьлэн киосъёсыз пыр но, озьы ик редакциосы лыктыса. Туж бадӟым тау луэ эшшо одӥг пол ми доры лыктэмдылы. Кыле сыӵе ик капчи мылкыдо, озьы, тӥлесьтыд верамысьтыды валай мон тӥляд сыӵе азьпалан газетылы бадӟым осконды, ваньмыз со мед быдэсмоз, котырады котьку но мед талантливой, кызьы шуо, быгатӥсь пиналъёс мед люкаськозы, мед будэтозы «Ӟечбур» газетлэсь данзэ. Озьы, кызьы татын милям Влад шуиз ук, Глянцевой со мед луоз-а газетты? Сыӵе луонлык но тӥляд мед луоз. Туж бадӟым тау, милям сыӵе малпанъёсмы вань, азьланяз тыршиськом тужгес но 2007-тӥ арын газетмылэсь вылтуссэ но, пуштроссэ но трослы воштыны, мед паймозы нырысетӥ лыдӟисьёсмы, кыӵе луэм «Ӟечбур» газет. Вот озьы ик мед паймозы. Ӟечбур, ӟечбур шуом. Азьланьтӥськом ӵук эфирмес, ну, мар бен, Алексей, нокин но жингыртӥсез луы, калык бабе ай. Ну, мар мон шуысал, выль арен дискез мон аслым басьтӥсько. Валэктонзэ вера, кӧнятӥ арын асьмелэн элькунамы кылдӥз кун егитъёсын ужанъя кун политикая комитет. Вера, мукет передачамы мед жингыртозы но, мед басьтозы та дискез. 15 ар талэсь азьло шуиз вал ини Галина Александровна Юсупова. Калык изе, бабе, видимо, йырзэс уг сынало на. Ӵукна лыдъяны лыдпусъёсты секытгес дыр. Нош табере тодомы юанмылы кыӵе пуктэм, пуктэм юанмылы кыӵе валэктонъёс ыстӥзы учкисьёсмы. Нош юанмы таӵе вал: мар тужгес кулэ егит адямилы? Нырысь ик ми шуим вал: улон инты, коньдоно уж яке яратон. Мае меда соос быръизы? Так, улон инты понна куаразэс сётӥллям 27 мурт. 27 адями. Коньдоно уж понна 20 мурт. Нош яратон понна 101 адями. Озьы тӥни яратон вормэ, соос ярато улыны шалашын, кезьыт толалтэ но, пӧсь гужем но, коньдонтэк но, шалашын. Алексей, мон туж сое валасько, малы ке шуоно, егитъёс сыӵе ик мылкыдын улыны кулэ. Котьмар борды яратыса, учкид ке яратӥсь синъёсын, вӧзад яратоно нылашед луиз ке, одно ик яратоно уж но шедьтод, котьку но капчи мылкыдын улод.